Kei te tino māuiui tonu a Rūtene Teira Cowan whai muri iho i tana kehutanga i a ia e whakangungua ana kia uru atu ai ki te rōpū rangamaro o Ngāti Tūmātauenga. I haere atu tō mātou tangata a Rapaera Tāwhai ki te whai ake i ngā kōrero o te wā mōna. Kāore anō kia rerekē te āhua o Rūtene Teira Cowan i a ia i roto i te hohipera matua o Tāmaki Makaurau. I te ahiahi o nanahine i haria a ia mai i te hohipera o Miramore ki te hohipera matua o Tāmaki. Kua kotahi wiki tonu i a ia nei ia e mauri naro ana, mai anō i tōna wharahana i te Rāapa kua pahure, i a ia e whakanūnū ana mō te rōpū Ranamaro ki Ngāti Tūmatauena, e whakapaetia ana nā te wera tonu i pērā ai. Inanahi nei mātou i kōrero ki te whānau Cowan, i tērā wā i piki haere tōna orana. Tata opens his eyes, he's talking to us, he knows exactly who we are. Kei konei tēnei uri o Ngāti Kahungunu me Ngāti Kauwhata e takoto ana. Kei tōna taha ko tōna whānau, kare hiahia kia kōrero mai ki a Te Karere, engari ko tā rātou ki a au, kei te taumaha tonu ia i tēnei wā. Kei te kāina tōna pāpā e tatari ana ki tana pōtiki. Come home, have a rest and then get back into it. Kei te tiro ake a Ngāti Tūmatauena ki ngā whakautu he aha rā i pēnei ai. Rāparatawhai Te Karere.